Chingak chingiana indo mwanchi omurigeria kirogoro kugena kwa neuna nogendrete kwego kekegima aso kubwate miroberion cia Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusi cyaragire chinsa 10 cyabona magoroba chinga kingo kwarigania SMS amayangu manyimuna nara yana kwariganiria senchira ere yobwikiranu kerotogendrete korabuna okorobekana nigo kogendrete kubwatanse ase chinsemo awegatie chi county gatiabe county ya Kisii county ya Mombasa Nakuru Trans Nzoia Migori na boigo county ya Nairobi ya wasomucho Nairobi amangana atari amayasengencho nigo abasai bagendrete ko beko se ko bagendrete ko shindana n'abaskari gusabanyanyimbo ase okoenekia abuna actinga kyabanyanyimbo bagendrete koenekia abuna babere bakoreta obotoereru korende abasai nigo bagendrete koenekia abuna bakorere okurobekana kwa bagendrete komochia umuraibense Dr. William Samoei Ruto ko kwarigania SMS amayangu manyina kwarigania senchira ere yobwenge asensemo ya Facebook tonyoro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News ase website ito na bukaya sometra www.ndizitv.net eri togendre gusanga asobwamo eretriane Evelyn Osero uri atokubwatira na sensemo imenyerero nigakoro kwa Lida Musena boigo Sara Mumanyi neroko eneki achibicanere ogi cyawe keire asenchira ya bene. Mwanchi omurigengo kwari antuchaka maye chinsa 10 senchira ere yobwinge croase county ya Kisii ya wasaba minyibe kinyoro kya Kanunda iti yo toka ime yabo matara ewadi anyako ibunge ya kitutu chache South besokya na kogokera obo koreri bwoko ruari wa ase gose medical kambwe yo batari wakanira kende yonsi umuroberi baba kwarigani wa osaba gosirwa na Bethel Moseko rwasense America oyore boigone kirenga kyogo konya abantu binyoro anene bali yabo konyora wense gosibatari kwenyara ase keria baga kubwatrana n'inyagitari yabo songo nigagendrete koboria abantu kugendera wesokya eri benyorere obokoreri bugwenya asikire yarokanire na abange nigo bare ase chinga bamenyete namaroire kurenda sengencho yogo tainyara tibali wekera obokoreri ase chinyagitari negatambukero kebugendrete kogokerwa nabali negati abali babere ba wesokya asibagendrete komuboria kugendera no mukyo ibotame pogo konya abantu kwani hapa yake nyole keiti umurai Petro musembi ya mono sana aso wanjani kwa twari kwa torera mawera na twa matara na itiga iga kwatoira marioga bagina bapimiruga iga baigwa mariogo bagaka bonsi iga kata goteba mbia mono na ndogende gotokonya gutamenya wa mwakori ane vijana urabikira mwigo tubekere twambe biri bitatu twaragosoire ande ndate kwira ningase gente ka kadiri tukori ara roga gumatara ne gente kiya sabe era mukorire ya bana namba bakabande bare turi abagugindi beta nasa ko nyirira ara ida wala gatanyara mariya bana baro bara bana barwari tubatari gukwa batari na pasi batari tukane bitari anyandiri nyagitari nere yari ko yakonte yari ko kanundari school ya begete abona ni muntu ko buri muntu ko mu weke na mu wango muri bakana bitari pasa marita ko posa era me bindi amono yo mi to peta mose ndi amono asa ko tata nyagitari abange kwa to nyagitari na ta abange kwa to asu tuko nyagitari se ni chibesa sia to ko tuche nyagitari kana yo musamaro munya matara taire kana nyagitari be to ko egera batoro nekira yu agendrete nigo abarai kurwase obomo bwazimio la umoja wa Kenya kurawa no muraiwe kya bwobomo bo Raila Amolo Odinga umuri kyo monene bwe kyama kya ODM Edwin Sifuna igatia barai bande babiri bakubwatoka enkwana yabo kubwatikana no kurubikana okugendrete kwenekiwa imeyense ya Kenya ukwana sensemo ya Lavington memocho Nairobi nigo abarai yabo babiri bakomochia serikali anene sibutinene bwayo muraiwense Dr. William Samoei Ruto kubwatikana no kurubikana okugendrete
bagenderete kwenekiwa anenekero abantu abange bagenderete gusirie nibo yabo nabo igo amagima asikire batere na Ruto nigo abwenderete kurigereria na koria chinchira chukugayana omuchando yega soko enekebuna omurembo berego kwenekiwa imeyense ya Kenya sense moyende nigo batogirie abasae asegetambukiro ayo wesoke na kurwanirira obusibule bwabo na kurengora yabene gochiase baria babeire abamwe babere bagusire magima kubwatikana no kurobekana na goteba nigo baragendere gutelna amona barabwa soko enekebuna ense ya Kenya yaberege konyora obusibule na kero mu Kenya oberega konyora obwene bwaye. The Central Committee of the party has this morning held a meeting to deliberate on the ongoing crisis in Kenya. This meeting is happening at a most difficult time for our country, given all that has happened in the last few weeks. We are acutely aware that many families are still in mourning, having lost their loved ones, with civil society groups estimating that over 30 young Kenyans fell to the regime bullets in the course of the street protests. Many of these families are yet to bury these victims. On behalf of the entire ODM party, the Central Committee extends its deepest condolences to all those who have lost their loved ones and pray that God will comfort them in this time of tragedy. We also know that many were injured and some are still in hospital. We wish all of them quick recovery. We are in awe of the Kenyan youth who, through their unity of purpose, have stood with their fallen colleagues and raised vast sums of money in very short times to pay hospital bills for the injured. As a mass movement that has been on this journey of true liberation for a long time, we know how difficult it is to achieve some of the things that we have seen you do. You have absolutely earned our respect as a party, and we salute you. As believers in the right to peaceful protest as enshrined under Article 37, we condemn in the strongest terms possible the abuse of police power in the deployment of violent suppression techniques on innocent and armed protesters. Our position is that no one has to die in exercise of the rights under Article 37. We further condemn the ongoing arbitrary abductions of innocent Kenyans who are carted away in the most violent and inhumane manner and held incommunicado for days. As we speak, the reports are that upwards of 50 individuals have been illegally abducted and their whereabouts remain unknown. Ase nkwani yabarai bazimio murai wekie bwabo mobora ila Odinga boigona baga kubatuke ngwana yaye asagenderete komo mochia Ruto na kumugania kuri yenchera endonge yoko enekiabuna obotoerero na maganio ya Kenya abeire ga koenekiwa imeyense ya Kenya togoskabosoni go abanyanyimbo ime mucho Nairobi bagenderete konyora chinga chingongu achioko baseberekania abasabu besokia gokurukuru bekana ase chinsemo au ime yo mucho Nairobi asensemo ya Waiyaki obugatagati bumucho bosongo nigo abasabu barebororo kegima anonya magega y'abanyanyimbo gutumeka Mario yoko Russia amariga maiso ase oko baseberekane nabo igo koreta omorembe nigo nonya nabo abasabu igati abasaba bakoimokia chisanduku achitabwati kendeime nago chitiga asobugatagati bumucho yo Nairobi akobetereria abanyanyimbo ko Russia chisanduku echo nago chira ase chibwenerete.
Echuano ne chibicha korwa se omochio Nairobi ase abasai kegima barase kiminane getindi na banyanyimbo chinga ke banyanyimbo bakoruta chitiagas abasai na barabo koruta bare amagena na korwa se omochio Mombasa bayigo mwanchi omulirere abasai nigo besokia na gokora okurubikana nonya nabo nigo omusao yomo abaga koraswe gento kyabage koimukia liberera na bayigo bororo butindi akoirera abasabo gosagana igati ye chinyomba gati abombo bugani yomo na gusamba Kigali asenseme yegento nonya nabo kyabeterere boigo abanyanyimbo ogoswagati na kotema koleta obutoireru. Imeyo muchona kurubo igoni go batatigiri magega ase mubaro manene bw'abasai besokia na gokora okurubikana sinsemo imeyo mucho yo ase nonya nabo abanyanyimbo baba bakubana lya bururo na kobeka biara egati y'abasai abo banyorekana bagokora okurubikana okomono ase ogosaria enibo y'Abakenya. Mwancho mulirere bono ichuni chibija kurwa segati echinsemo chiria okurubikana kwabago koene kiwasekerengo kya iguru mono kurinde buna nakumenya chinsemo nechinyinge gati ya county ya Migori county ya Trans Nzoia county ya Kisii asabanto baba wesoke na okora okurubikana kase sigikanie nene yabage korokana egati y'abanyanyimbo na boigo abaria barinke kurubikana chinga kibagenderete komomochia umuraibense Dr. William Samuel Ruto na tabuna abega kurwa abisi Togos kabosyo anigo egati yabali ababete bakobwatana ase ogosagana enyumba gose amagacha CDF imea Kikuye county ya Kiambu baba bakobekwa byara babere baba bakobekwa byara na wekiwa bosyo bwekigambero ya Kiambu litkoria lero ase baba bagokumerwa mamocho gose kosomerwa amamochabo ase keria korengana nekigambero baba bakoeneke buna ekina kyabo nigo kirachi watorwa chitariki 11 cyumutinyo gatanu na kabere nabaye gotegererwa bene etarike ya muyo mutinyi o gatano na gatatu achinga kibono barachiye gokumerwa amamocho nebago cyakonyorekana namagosayo. Hearing on 1st of October, court number 2, mentioned on 11th of July for the pre-trial conference. The Defense Counsel to be furnished with all the witnesses' statements, together with any other documentary evidence the prosecution intends to rely upon. Bond each 1 million with a surety of similar amount is granted to the accused, or cash bail 200,000. The accused are prohibited from interfering with any of the prosecution witnesses, either directly and or through proxies. Banchi mulirere banorobote onorogotoreto moyo bwamaye chinsa 10 senchera ere yobwenga yomnanda mangire chikanyora senchera yobikirano yokoragense mona boigo chinsa isato chamogoroba ireteriane Evelino Sero Sara mumanyinero ene kyachibichaniro gicha wikera senchera bene nole twabwetera na sense mo imanyerero nigakorokwa lida mose twaro burigereri borobia.